Республика аталанӑвӗн тӗп ыйтӑвӗсене, инвестици илӗртӳлӗхне ӳстермелли меслетсене, услам ӗҫне кӗртес ҫӑмӑллӑхсене Чӑваш Ен экономика тата пурлӑх министерствин анлӑ ларӑвӗнче те сӳтсе яврӗҫ. Вӑл эрнекун иртрӗ. 2024-мӗш ҫулччен Чӑваш Ене аталантарма 5 миллиард тенкӗ пӑхса хунӑ. Ҫапла ҫитес ҫулсенче регионта 3 промышленность паркӗ, 5 технопарк тума палӑртнӑ. Ку 8 миллиард тенкӗлӗх инвестици илӗртме, 2500 ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗ йӗркелеме май парӗ. Палӑртнине пурнӑҫа кӗртни, паллах, халӑх пурнӑҫ шайне лайӑхлатма пулӑшмалла. Хамӑр енчен вара тӗрев пама яланах хатӗр, терӗ Раҫҫей Федерацийӗн экономика министрӗн ҫумӗ Сергей Галкин. Вӑл пухӑннисемпе видеоҫыхӑну мелӗпе хутшӑнчӗ. Пурнӑҫ хӑвӑрт улшӑнса пынӑ май цифра технологийӗсем те пысӑк хӑвӑртлӑхпа аталанаҫҫӗ. Патшалӑх пулӑшӑвӗсемпе тивӗҫтерес тӗлӗшпе ку уйрӑмах пысӑк пулӑшу кӳрет. Асӑннӑ тытӑма аталантарни вӑхӑта перекетлеме, хут ӗҫӗнчен пӑрӑнма май парӗ. Ҫитес 5 ҫулти аталану программинче туризм ӗҫне те пысӑк тимлӗх уйӑрнӑ. Юлашки ҫулсенче республика сӑнӗ улшӑнса пыни, инфратытӑм тӗрекленни, районсемпе хуласем хӑтлӑланни куҫ кӗрет. Туризм тытӑмне аталантарма мӗн кирли пӗтӗмпех пур. Ҫапах та ку енпе ӗҫлемелли пайтах. Кунта промышленность туризмне ҫул парасси те, туризм индустрине цифра ҫине куҫарасси те кӗрет. Тӗп тӗллев – республикӑна 2022-мӗш ҫул тӗлне 355 000 ҫын илӗртме палӑртнӑ пулсан, 2024-мӗш ҫул тӗлне ку кӑтартӑва 805 000 ҫын таран ҫитермелле. Эрне кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев.